Iko yang ambo cari, pemirsa. 15 tahun ambo cari HP ko, saudara. Kalau ambo kaliliang dunia mancari, ambo baru dapek siko. Pemirsa, iko lah detik-detik kito akan mancubo untuk mancari sabuah HP. Sabab HP kito ko, salamo ko cuman palekak anjiang. Palekak anjiang. Ko lah nan dipakai ka ma pai, di ma duduak, di ma tagak, di ma mandi, ya. Ko lah HP palekak anjiang. Ya. Oke, pemirsa, ha, kito akan mancubo untuk mancari HP palekak unto. Ha, agak gadang dari itu sikit. Nah, oke, selamat menyaksikan. Oke, pemirsa, ha, ambo naiak tu lah. Nah, jan sampai ka ateh naiak, ka dalam pun naiak. Nah, kalau awak naiak ka ateh, ha, wah, lain lo tajadi. Nah. Dah, pemirsa. Ha, ambo ka bajalan ya. Lah, Pak Jaman. Mudah-mudahan kito sampai beko di mobil center apo tu, di Simpang Galawi sana ya. Biar bisa kito temukan HP-HP yang sangat berharga di Big Trade di Kristen Hub. Yes. Nah, ndak ka pai. Lah, apo lah dok ngangkang je. Oke, pemirsa, kita akan menyaksikan bagaimana detik-detik daripada pembelian HP, ya. Nah, kita baru berjalan sekitar 500 kilo. Rencananya kita mau beli di Palembang, tapi untuk menuju Palembang ini, kita akan menempuh jalur pesisir selatan, kemudian Kalimantan, Sulawesi, dan Papua. Nah, ini namanya Tol Cabai Rawit. Nanti kita akan menuju jalan Ciputat. Dan kemudian Ciputit dan melalui jalan Ciputut. Nah, ini namanya Jembatan Sakaratul Maut. Kalau kita terjatuh, meninggal. Jadi, ya, kita harus berhati-hati di jembatan ini. Tapi di sini jembatannya gratis, untuk lewat di sini gratis. Tapi kalau kita mau berbagi, bisa, sosok kuaci, itu apa pun bisa kita di sini. Kemudian nanti kita akan membeli HP merek murah saja, HP-HP anak muda. Nokia 350. Dekat tali sapu. Ini kita akan cari nanti. Kalau ndak juga ketemu-ketemu, nanti kayak HP kembang musang tak jadi. Jadi, berbagai merek nanti akan kita baca dalam menu-menu. Sama dia samo jo makanan. Nah, jadi waktu buat rumah makan tu ada menu-menunyo, Pak. Jadi ada handphone Nerturi, ada handphone Alkawi, ada handphone Jawi, kabau, binatang, segala macam. Lalu asal alun juo dapek HP ko lah, pemirsa. Nah, kita akan sampai kepada tetes darah terakhir. Akan cari itu. Eh? Iya, iya, jauh nih, pemirsa. Ah, parkirnya di depan tuh, pemirsa. Wah, dekat orang-orang nih ya. Orang apa yang besar ya? Oh, iya, iya, iya. Ya, masuknya situ, nak. Oh, hantu kebeji ni, ya? Ya, hantu kebeji tu main. Oke, pemirsa, hari ini kita sudah menemukan sebuah toko handphone. Ah, kalau ado kerupuk miun, siko pical, jaguang, segala macam, lontong, pemirsa, ya. Kita akan mencoba untuk mencari handphone itu, yang harga-harga sejuta atau 200 juta, atau harga-harga 1.000 rupiah, begitu. Kita akan masuk, pemirsa. Agak kecewa masuk ke kuria, kok kotak sih, sih, ambo cari handphone lah. Ini kok kotak sih, saya kan mau beli. Nah, apo lo, pemirsa? Untuak palakak ayam, kalau nyambo padi, pemirsa, aku kok pakai. Ah, pemirsa, kau nak heran ambo, pemirsa. Ambo sanggup. Nah, pemirsa, ya. Ya, ambo ko handphone ko, pemirsa, ya. Handphone ndak bisa fungsi. Ndak bisa dipaguno samo sakali, pemirsa. Ndak, ambo lah banyak buruak baju, pemirsa, ya. Ini ndak bisa dipakai, ini untuk alat peraga saja. Denivo namonyo. Aplikasi Denivo. Ha, ko ya. Ha, baru basobok. Kambali handphone dah? Iya, Bang. Handphone apa tu, Bang? Oh, yang bisa untuk mangecek je lah. Mangecek banyak, Bang. Ada Xiaomi, ada Samsung, ada Oppo. Ah, yang Mi tadi lah. Ada promo. Ya, kita cari yang Mi tadi lah. Nah, iko Alah detek-detek pamasangan anti gores, kemudian jadi kalau walau ditembak bana dak apa. Jadi pemirsa, diampek bana agak ampek paliang kali, paling rusak atau hancua tu. Yang dipasang tu anti gores. Yang dipasang tu anti gores, anti gores. Ndak anti peluru. Oh, ndak anti peluru ya. Ndak, anti gores. Nah, itu kita saksikan, pemirsa. Itu namanya tahap pembersihan apa basi. Nah, jadi memang diapa saketek. Diampaleh. Diampaleh saketeknyo. Terakhir beko pakai martil tu bisa di, kita akan saksikan akhir juga, pemirsa. Nah, pas untuk boleh akses, untuk boleh pasang jalan ko. Ko piti saketek, eh? Oke, pemirsa, inilah detik-detik kita menemukan sebuah handphone dan kita mulai besok sore kita akan pergunakan handphone ini. Mudah-mudahan bisa bertahan untuk 473 tahun. Tu Hentai Shop dah, Medicine dari Simpang Kuranji. Nan barado di Anduriang sagalo macam. Kito barado di Jihan Fort. Namonyo ka? Jihan Fort, ya, sih? Jihan Fort. Ah, ya, Jihan Fort. Jihan ko namo urang, bukan? Oh, ya, namonyo Jihan Fort, ya. Di Jihan Fort ko, a sajo yang dijua siko ko, gitu? Aksesoris, Pak. Oh, aksesoris, ya? Aksesoris. Aksesoris ko pambungkus payuak atau kuali, ya? Pambungkus HP. Oh, pambungkus HP, ya. Jadi, pambungkus HP, ya. Jadi, di sampiang pambungkus handphone, ya, ya. Handphone, tu servis. Ado servis lai juo, ya. Ya. Kalau ado HP yang rusak ataupun agak putuih-putuih talinyo atau HP yang stres, gitu, bisa disambung baliak, ya. Bisa disterilkan baliak, itu istilahnyo. Bisa disterilkan baliak. Hidup Jihan Fort. Hidup. Jadi, kiro-kiro untuak di siko ko di ma sajo cabang kito, ado di Jambi atau di Amerika bagai di ma kiro-kiro tu? Awak kini, cabang awak kini di Padang, yang baru, Mak. Yang pusat bana di Tarandam, Jihan Fort di Tarandam, Jihan Aksesoris di Tarandam. Iya. Yang kaduo di Sutanagari di Gunuang Pangilun di muko Rumah Sakit Bunda. Iya. Bunda. Iya. Yang terakhir di sini. Berarti tigo, ya? Three. Three, ya, terakhir di Kelawi. Ya, mudah-mudahan berkembang biak, batambah maju, batambah tinggi, batambah laku dan banyak masyarakat yang bali. Ya, betul tu, Vera, ya. Itu bersama owner. Jadi, baa kiro perkembangan konter awak ko? Jihan apa namanya? Jihan Fort, Jihan Fort. Yang paling lengkap di Padang. Paling lengkap di Padang, ya? Paling lengkap. Manjua HP, manjua handphone, bahkan manjua telepon genggam. Iya. HP jo telepon genggam samo. Iya. Samo. Itu samo, ya, ya, samo, ya. Iya. Kami melayani, ya. Barang kelengkapan kami paling lengkap. Yes. Tipe-tipe ganji ado. Ya, ya, ya. Tipe-tipe lamo cukuik saruangnyo. Ya, ya, ya. Silikonnyo. Jadi, nan tak ado di tampek lain, carilah kamari. Carilah kamari. Oh, ndak ado lai, itu tu HP lamo kami tu. Carilah kamari. Ado. Kami ado barang. Yes, Father Lord, ini Pakistan, apa itu, Jihan Fort. Jadi, wo tu hentai, ti usin bukuang tu bikin sini dah. Ni wan ha tu bikin susun ni kan sini dah. Pak Nef. Jadi, harapan awak ka muko apo kiro? Harapan ka muko, Jihan tambah maju. Ya. Sekalian dikenal seluruh Sumatera Barat. Apo nan manjadi masalah kini ko alamat, ko di ma kini ko posisi awak tagak? Alamat Jalan Raya Kampuang Kalawi. Yes. Ado logo J di ateh, ya? Ado logo J, ya? Ado logo J. Jadi, Bapak Haji Benar menghormati, ado, itulah kiro-kiro, ya, ndak? Ya, itulah kiro-kiro. Harapan kito ka muko untuak Jihan Fort ko, mudah-mudahan berkembang biak, batambah tinggi, dan banyak urang kamari pai bali, khususnyo untuak bali handphone. Tapi kalau bali jaguang panggang atau kerupuk kuah, ataupun mencari ke apo, lontong, tentu di sebelah. Sebelah. Di sebelah. Selanjutnya, terima kasih banyak atas kedatangan Mak Ipin. Yes, thank you. Dan sekalian yang belanjo Mak Ipin di siko. Iya, amin, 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 iya. Tadi lah ambo cubo untuak balanjo saketek, tapi, yes, pengen dah, tadi bisa ni kisah. Cukup bagus. Dapik juo handphone ko jadi, pemirsa. Mudah-mudahan handphone ko, ya, bisa bertahan untuk 750 tahun ke muko, saudara. Iko yang ambo cari, pemirsa. 15 tahun ambo cari HP ko, saudara. Kalau ambo keliling dunia mancari, baru dapek siko. Jihan Phone, solusi komunikasi Anda.